आचरममिषुन्दीनं मीनध्वजस्य मुखश्रिया सरसिजभुवो यानं म्लानङ्गतेन च मञ्जुना त्रिदशसदसामन्नं खिन्नं गिरा च वितन्वती तिलकयति सा कम्पातीरं त्रिलोचनसुन्दरी। आचरमम् इषुम् आचरममिषुं दीनम् इषुन्दीनं because of sandhi anuswara changes to nu there. Meenadhvajasya is a compound word dha mahapranah. Mukhashriya is a compound word khas mahapranah. Sarasija bhuvaha is a compound word bha mahapranah. It becomes sarasija bhuvo because of sandhi. Yanam mlanam gatena mlanangatena because of sandhi anuswara changes to nga there. Cha manjuna. आचरममिषुन्दीनं मीनध्वजस्य मुखश्रिया सरसिजभुवो यानं म्लानङ्गतेन च मञ्जुना। त्रिदशसदसाम् is a compound word annam. त्रिदशसदसामन्नं खिन्नं खा महाप्रणः अन्नं खिन्नं because of sandhi anuswara changes to nga there. गिरा खिन्नंगिरा because of sandhi anuswara changes to nga again. Cha vitanvati tilakayati sa kampatiram is a compound word. Trilochana sundari is a compound word. Kampatiram trilochana sundari because of sandhi anuswara changes to nu there. Tridasha sadasam annang khinnangira cha vitanvati tilakayati sa कम्पातीरं त्रिलोचनसुन्दरी। आचरममिषुन्दीनं मीनध्वजस्य मुखश्रिया सरसिजभुवो यानं म्लानङ्गतेन च मञ्जुना त्रिदशसदसामन्नं खिन्नं गिरा च वितन्वती तिलकयति सा कम्पातीरं त्रिलोचनसुन्दरी। जननि भुवने चङ्क्रम्येऽहं कियन्तमनेहसं कुपुरुषकरभ्रष्टैर्दुष्टैर्धनैरुदरं भरिः तरुणकरुणे तन्द्राशून्ये तरङ्गयलोचने नमति मयिते किञ्चित् काञ्चीपुरी मणिदीपिके। जननी ई is short there. भुवने भा महाप्रणः चङ्क्रम्ये अहं चङ्क्रम्येऽहं because of sandhi. कियन्तं चङ्क्रम्येऽहं कियन्तं because of sandhi anuswara changes to nga there. अनेहसं कियन्तमनेहसं कुपुरुषकरभ्रष्टैः is a compound word bhas mahapranah visarga changes to repha दुष्टैः कुपुरुषकरभ्रष्टैर्दुष्टैः because of sandhi again visarga changes to repha dhanaihi dha mahapranah dushtair because of sandhi visarga changes to repha again. Udaram bharihi is a compound word bhas mahapranah dhanairudaram bharihi because of sandhi. Janani bhuvane chankramyeham kiyantamanehasam kupurushakarabrashtair-dushtair-dhanairudaram bharihi. Taruna karune is a compound word. Tandrashunye is a compound word. Tarangaya lochane namati mayi te kinchit kanchipuri manidipike is a compound word. Taruna karune tandrashunye tarangaya lochane namati mayite kinchit kanchipuri manidipike. Janani bhuvane chankramyeham kiyantamanehasam kupurushakarabrashtair-dushtair-dhanairudaram bharihi taruna karune tandrashunye tarangayalochane namati mayite kinchit kanchipuri manidipike.